Ges yam dãmb sẽn wa lebg alhaal woto a yɛ pag ninga wãna la tɩ yãnda ninga yaa fo raoodã n pa raood kɛ, fo raoodã n pa raood kɛ. Baa fo raoodã meng sãn yaa raood tɩ baa pagã sãn sõo fo pɛka fo rɩ tʋnga fo lebgda goabga n le kõ t'a sõog n paas la yũud tɩ wa la min t'a na n wa kosa sugr bal pa tõe n sɩng ye. Yel ning pa tõe n sɩnga bɩ fo ra yel ning pa tõe n sɩnga bɩ fo ra sɩng ye. Bal fo na n wẽ a yɛɛne wã sã yẽ ne fo yaa yɛla wa fo sẽn na n wẽ wã ka tar zĩ ye. Dẽnda fo la fo yaool n tɩ yõka zĩiga to pa pãbrẽ wã la fo da yõka ye. La fo meng sã n ges alhaala sʋʋrã meng ne fo toɛɛngã ne alhaala tɩ fo ne pag tar gigin woto ba ka kõt yam le wa ye. Dẽn mam yeel yãmb yam gũusa tɩ rũmsã ra wa são tõnd ye. Bala mam nim n dɩkd n kẽngd ka la m kẽngd ka wa yaa yama na tõog n tees tɩ rũmsã menga woto wã n bob tara alhaal neb sẽn pa tar yama n pa sakd n kẽng beene min tɩ non tɩ yẽ ne nag yãng na wa yã sẽn dat na n wilga raoodo pa sakd meng pa pa sʋʋrã meng pa yembr meng wa la sã n sɩd yaa loalg ne loalga fo meng sã n yɩ n digd tʋʋmde pa gũus sẽn na n basa tʋʋmda bala zabrã meng tara ra sãnd ye. Donc adem bi fo yaa adem biiga mam sẽn gomda yaa bõe buudu yaa mood la mam kõt yã fo yaa adem biiga menga modg tɩ yɛl n be tɩ fo pa segd nan pa tũum paam laasda nanam ye. Fo yaa adem biiga menga modg n ning f mémoire wã la modg n bãng yel-bʋg ne yel-bʋg la yel-bʋg la adem biig meng pʋd n dag n nan pa segde yẽ la tõnd mood pʋgẽ me bõe boond tɩ burkinda tɩ f sã n tõog yã dĩinã na n lebga faaga ye. Bal burkina meng nim n kẽnga limit tɩ yɩ dĩinã meng n keng tɩ bal yẽ neng wã yẽ sẽn pa bõnda yaa yam n degenda nim n deglgame tɩ keng n tɩ loog limite la dĩinã watame n wa yãas tẽng n sogre la a le reglg tuubu. Donc fo sõma me n bãnge tɩ yaa rẽ n kɩ tɩ wakat fãa qur'ana nim n gomda ne tõndo wa ma kana limuminin wala mumina iza qada llahu amran an yakuna lahum. Donc Wẽnnaam nim n gomda ne tõnd wakat fãa ad pa segd ne mumin pɔk la mumin daoogo tɩ Wẽnd sã n wa kord yel bɩ a lebg n dat n na n bao tũusg be wa yaa bõe n kɩte wa rasulu amra yaa bõe n kɩte Wẽnd tɩ n tʋʋm ne Wẽnd sã n kord yelle bõe tɩ fo menga kõsd ne laasre la kõsd ne arzẽna la kõsd tɩ Wẽnd mi fo pa mi la kõsd tɩ Wẽnnaam data fo ne neere tɩ fo na n lebe beene n tũusda a goamã pʋgã. Donc pa segd kɩfr n da segd ne alahan-kãngã pa foo ye yaa gomd sẽn nim n gom tɩ t'a tɛka la tõnd kelgdame la tõnd poom yella pʋgã. Fo sẽn yaa mumin sã wa ra saag dat na n togs f menga ne Europe rãmbã ne Amerik rãmb ninsb sẽn beeb tɩ pa mi tɩ laasr meng beem ye. Fo sã n wʋsẽ na fo pa le pa segd ne alhaan-kãng ye la tɩ fo alhaala yõsga ne yel ninga fo sẽn yikd ne wã. Bon bãmba tõnd sã n pa lebg n wa mémoire wã n bãng yã wã tɩ wakat la wakat fãa fo pa maan bũmb tɩ fo tõe n maana lame ye fo maanda bũmb t'a yaa sõma fo pa basd bũmb tɩ fo pa tõe ye fo basda bũmba tɩ bũmba n pa sõma. Ninsaal sõma me n me a vɩɩmã woto mam sẽn maan woto wã yaa bũmba n yaa sõma kɩtame tɩ baa pa sõma fo rɩkda pãngã gill fãa gill n gesem kõn tõoga a sẽn yaa sõma wã yĩnga bũmba baa yol-yola sẽn tʋg n tɩ ta tɛka a sẽn pa sõma wã yĩng kɩtame tɩ fo pa sa. Mam pa get paga pa yetɩ yaa gesg n namsd maam mos-mosã nanam ye la a pa sõma ye a ka nasd maam menge tɩ mam basa. Donc ninsaal sõma me martaba yiibã mosã la fo dĩinã mosã fo sẽn yaa dĩin soaba mosã wã fo pa segd ne woto ye la ra rɩk f mengã n wẽnes ne ned sẽn ka dĩin soaba ye tɩ yãmb fãa nan be zĩiga yembre bala nan pa ta Wẽnnaam gomdã yetɩ wamtazul yawma ayuha almujrimun bal laasrã Wẽnnaam pa na n le sak tɩ nebã leb n le naag taab ye a jogo la dũni kãngã sẽn yaa zarba rʋʋga a kordame tɩ fãa na n naag taaba pede malle ne mumin sẽn loya furbu la b na n kẽnda sora ye zug bala kʋdda woto fitn ne mumina yaa fitn ne pede malla me leb n le yaa fitn ne mumina dẽnda ned fãa gilla gũus ye yã wã na n ninga hijɛb bal sõma tɩ yã me leb n le yi beel bal sõma tɩ b yiibã fãa kẽnd sora yembr bal fãa na n dɩka b soro so mem sora n na n dɩk ned fãa n taas n dat wã mem sora yẽ yaa dũni yɛla kɩtame tɩ wakat kãngã mosã wã yẽ ra belg foo ye bala yaa fitn yaa dũni wã yaa imte yaa zarba roogo yaa zarba rooga b kɩtame tɩ yãmb naag taaba. La mosã wã fo sã n wa tũud sora foogã mumina n bãngde mam na n yii yiib alhaal bʋg n tũ sora n tɩ paam m sẽn datẽ wã, tɩ bʋg dɛlle me bãnge yẽ me na n yii yiib bʋg n tũ n tɩ tãagã sẽn datẽ wã. Ned fãa ra dẽnaasda to ye, yẽ wã mosã la tõnd sẽn lʋya. Fo yii min digd daaga fo mengẽ zugẽ wã yaa woto sõmam tɩ yaa fo mosã wã yaa fo paam n kẽn n tas raag wã n pak fo. La fo sã n wẽnegd goabga n ges minita nu bɩ min piiga, le wẽnegd tʋn ka n ges minita nu bɩ min piiga, tɩ kẽnda meng ra pa yɩl min 20, tɩ fo rɩk ɛɛr n kẽne. Bõn min 40 yõod nafa foome. Wẽnnaam fo sẽn yi wã fo ne gãeemsã fãa pa bas taab ye, bal gãengã meng alhaala sõmblem yɩɩda fo, bal yẽ nengẽ wã yaa bõnna yãgembe fo pa mi fo sẽn data ye. Sõmam tɩ ned sã n mi a sẽn data dẽn kɩ tɩ bãngdbã yetɩ yaa yel-solg. Fo tõe n dɩka f nuga wotone wã n tees wotone wã n ne fo nugã sõmblem n yɩɩd bõe buudu. Nebã sẽn degã taoora lebga image yaa fulu. Fo leb n le tõe me n leb n nugã lebe beene a pa gɩdg fo baa fɩ fo le nebã yaa leb lege ninsaal menga puissance taa woto bal ned ninga sẽn yia tɩ yaa bʋg-dɛl laara tɩ na n gesa a kamera wã sẽn tʋlg n dɩk zãng n tɩ yaa yẽnda. La ned ninga sẽn yia tɩ yel-kãngã pa pak yõ, a tõe n tɩ kẽ meng n pa mi tɩ pag meng n kẽnd beel ye, bala y pa paka yaa wall n segl. Rẽn kɩ tɩ b ra tɩ fo reng n pek fo mengã modg n pek f zuga n deglg yel ninga fo sẽn yit tɩ yĩnga sẽn yaa zu-loees sẽn yaa sõma wã, la fo bas yel-yaalsã tɩ fo na n segdb lame la a ka na n nams foo ye. Wala bilgri wala sẽn kõt bilgrã yaa bala ninsaal mémoire yaa yelle yaa be la a yella gila sãn pek sõma bala nasdame sãn pa pek sõma. Wala fo sãn da Mercedes bɩ bãng tɩ fo sẽn kẽnda fo na bãng Mercedes rãmbã sõor la tɩ tas zãn datẽ wã n sɛga fo faa fo geta fo Mercedes la a get yẽnda la ges fo sãn da tar wee fo n zaoe pa gũus fo ned sãn zog fo n fo yaa Mercedes rãmbã wãna fo na yeelame tɩ ay sẽm yaa Mercedes mi ko yaa wala yãb la ra ka be fo mémoire wã ye, la fo nina yẽ yãadem la ra ka be fo mémoire wã ye. Ya yẽ wã la sẽn dat tɩ lislaam sã pɛka mémoire pa tɩ fo b bɛga pa maan fo baa fɩ wa ayo pa maan fo baa fɩ ye, yaa fo n dɩk mémoire mosã n lebg n na n sudg mosã n ka le yẽ bũmba to yaa re la fo sẽn neba. Sẽn fo sã n da rɩk mémoire n ges fo sẽn dat ne a soaba hakɛka fo ra ka na n neb meng ye. D wʋma gomda sõma. Yam pa ya donc rẽ kɩtame tɩ wakat la wakat fãa étape yiibã modg tɩ bãmba pid sõma reng n ges tɩ yɛl n be tɩ la fo sã wa reng n loe ãdem-biilem wã meng nananda bon dĩinã sãn ta vɩʋ meng ka le be yaa gãag-soab ka ye, bal ãdem-biilmã fo sã n tõog n loe beene dĩinã sã n wa gãag-soab ka le be yaa. Rẽn kɩt nabiyaam yetɩ khiyarukum fil jahiliyati khiyarukum fil islami iza fakahu. Yãmb nin-tɩrs nins b sẽn da zɩɩlem wakat yãmb sẽn da yaa nin-tɩrs neb nins b yaa b nin-tɩrsa ad bãmb me sãn kell leb n le paam dĩinã n fasem yaa bãmb n le kell yaa nin-tɩrs yaa la n da be beene tɩ yaa b yũ-rãamã n kell ne wamd n kõ wã a sã n le tuub bala le ket tɩ yaa munafiq modɛl so-tõnd bala ka nafde bala yaa mem mémoire yaa mem masĩna yaa mem masĩna. Donc burkinda a sã n pid normal le dĩinã sã n wa ta n kẽ beene gãag soab n pid yã sa gũusẽ tɩ sal n saasa. Dĩinã sã n wa ta mosã a kell n pidame n yaa tara ra sãnd n tɩ ta tɛka yaa wa fũu n pek bala n zĩ n gũud paasg la farfẽ mosã bala saam. Donc yẽ wã yaa yella yembre n segda bãnge tɩ fo sã n yik bɩ fo sõmame n gese mam woto a zĩig fãa mam gom n kõ yãmba yaa pa zĩig wa fo zakã pʋga fo sõmame n ges zak soab menga pa segd ne yẽ wã ye. Ne yikdã bala n dɩk kalsõ bala n gilgd zakã wotone bala bon baa tɩ pa sũ-nuub yaa fo pa segd ne yẽ wã ye, fo na n wa rata gomd n gom la fo pa n tõog ye, fo wõdda f meng n bãng tɩ fo tara sẽn sɛ rẽ n kɩ tɩ pĩndãmbã fo menga fo vɩ meng tõe me n wa yike 2 heures du matin meng n ta n koos bala n nek foog n dat n ges f na n yɩɩra wa beoog bɩ pa na n yɩɩra wa beoog sãn mik tɩ fo ra gãe bilgemde a mi fo na yɩ ne-yaalga rao pa segd wotone bal fo sõmame tɩ fo n yaa ra wa bɩ fo gãe yaa prêt bal fo tõe n kell n yikame n be pãbr zugu la sãn mik tɩ ka neere rẽnda fo yã de bala wagd tõe n kẽ zakã wã rẽn kɩ tɩ ra wa fo sẽn yaa ra wa meng wotone wã. Fo rujuu la wa sõmba me zãad fo zĩigã fãa gilla kɛ pʋgẽ, zĩigã fãa fo gãe ne fũu sẽn yaa sõma, ne kurg sẽn yaa sõma ye. La dĩnã yaa yẽ wẽna gʋdʋ. Ba fo bes pa fo n bes zakẽ wã, tõe wa bʋʋga fo zakẽ wã wɛ, tõe wa bʋʋga fo zakẽ, fo basda pagba tɩ bẽn kamba tɩ bãmb tõe n maanda fãn dat sõr. Bal bãmb neng wã fo ra pa demandr beene la fo n yaa rao. Mam de la mam yeela, fo n yaa rao meng woto, fo n dog n mi tɩ fo yaa rao woto menga, yɛl n be tɩ fo segd ne yẽ me n kõt fo noosda. Yaa rẽ n kɩt mam yeel yãmb hal sẽn da kaoose pĩnda ra pa meng nim wa zĩig woto wala wa yik wa yʋng mil bɩ ina dĩma tɩ bala n dɩka zab ara tɩ wa bal n kẽ weoogã bala nan wĩnga rujula wa nim tɩ yõk wala bũmb ninga woto no wala wi kĩin soa bũmb ninga. Pagba sã n wa na n tẽk la vẽe-beoogo tɩ rẽ tɩ yaa sẽn kʋʋd n deglgɛ, tɩ bãmb me min tɩ pagba me na n yikd n na n wilgd b nens n na n pʋʋse, ãmba pa pʋʋsde tɩ b nogdẽ tɩ yẽ me na n kẽed gãaga. Tõnd neng wã meng nina meng yaa ra wa yɩl n t'a yi a zakẽ wã meng n gũu mini n ta ɛɛr mini n piila a wãn n gilg zakã menga a getame tɩ b na n gada lame la b sãn na n gad foom sã n kelba raooda menga ka be fãa pa baafi yaa sabab rãmb n wa n kɩt tɩ tõnd lebg alsãn-kãngã woto. Bala fo sã n dɩ tɩ rɩ-noogã wʋsg-wʋsgo, fo menga wat n lebga rabeem, fo pa rat n ki, fo pa rat n maan bũmb, fo sãn wãbd yão raad fãa la bũmb yã yẽ paada fo. Yaa rẽ n kɩt tɩ baa sodaara, est ce que sodaasã rɩɩbã ne nebã rɩɩb yaa yembl sɩda? La yeelame tɩ yaa tẽngã rãmb n kong rɩɩb la b sã n wɩs tɩ b na n dɩ rɩɩb ning yãmb sẽn dɩta wã pa gũusi sodaarã na n sãame, b ka n le tõog. B sãn dat n na n yi misõ fãa yaa rabeem b yɛɛsdame, la b sãn bas wotone misõ meng sãn ka b sũurã pa nongme dẽnda misõ wa. Donc muhim tõnd n gomda yɛd bãng tɩ tõnd sã n deng n lʋɩ kãnsa dĩin ka ye. La nina yeddame tɩ nono bõe yĩng tɩ b gom ne wã mik yẽ wã sã ayar sãn tam pa mik yẽ wã ay fo kelgda tafsɩɩrã gill suratul fatiha wa bi rabbi nas sãensmã ka tõnd n zĩnde ya pĩig zug koom sẽn niid bala, saa sẽn niid bala sã n welge saam ba bũmb n tɩ ta n deglg bala tɩ f zĩig. Donc d gũus yel bãmba tɩ tall f raooda n kẽnge fo n leb n le yaa patron n be tʋʋmdã zĩig wã, bãng tɩ fo pa segd ne yẽ wã ye, fo sẽn welg n yaa patron yĩnga. Yɛl n be tɩ fo mi tɩ fo pa segd tɩ yẽ wã ye. Dẽn kɩ tɩ la rab rãmbã yetɩ fo sã n ta tɩ zak soab sãn zãad gãngã wã wẽed n yaa ay pʋʋs zakã rã mosã ne saoob mosã balo yẽ me lenga sẽn zãad gãngã wã toore la b menga sãn zĩs toor n get film la laad n kaasd n yaa ay fo sã n loog saam balo yaa film doo bal la fo zakã mosã bala bale fo n kõb soro la ra sõmame tɩ b sãn da get n wʋm fo kibar bɩ b zoe sẽs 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 bala mim tɩ fo pa nong yẽ wã ye. La bãmb menga la sẽn mi tɩ fo bãmb la n wa n yi tɩ fo get n wa. Donc rẽnda yãmb gũuse ad yaa yãmb n wãad y zagsã la y pam ye rẽnda yãmb gũus la y reng n bãnge tɩ wã pa segd ne zak soab. Mam gomda yaa wã pa segd ne fo, wã pa segd ne fo, a modg n bãnga fãa a soa gilli fãa gilla kɛpẽ. Rẽnda Wẽnnaam sãn sak la a pa zãgse dĩinã sã n wa t'a complète ra mosã n kella bala kɩdgd bala n baas la fo sã n tẽ tɩ woto fãa fo tõe n maana n bala fo yõora yam leog n pɔgda wa rũng woto bala fo na n essuyer la zĩig fãa. Yẽ yella yembre n paasda mosã wã la b yeelame tɩ naruhu wa nagdu lihajatina wa hajatu man aasha la tanqadi. Yẽ wã le yaa hikma to yaa tõnd yikda yi-beedo ne zaabã n kẽnda a tʋlsem dãmbã yĩnga la d bãng tɩ ned sẽn vɩ fãa tʋlsem pa tõe n sa ye, tʋlsmã pa wãagd la yaa bõe la d sẽn dat gom-kãngã wã sẽn ket n be a vɩɩm pʋg fãa a tʋlsmã pa tõe n wãag ye. Bala ne ninga sẽn yaa gardien wã yẽ yetame tɩ patron wã yella zemsame yẽ paama sẽn data mik patron wã meng sẽn lebg n get menga au contraire ye mik patron menga sẽn lebg sõor wa fo sẽn yi étape tɩ sãn da be bãngd tɩ sã n lebg n yet tɩ fo lebg n wa étape kãnga fo dag n pa na n sok ned la meng la sal sake bale wakat fãa mam togsda yãmba a lil pʋgẽ wã yɛl n be beene la fo nan pa lika a pa likd fo a basda fo a sẽn dat tɩ fo wã yĩnga yãmb ne bõe yẽ solg dĩnsem sẽn be b lilsã pʋgẽ wã Wẽnde n tãr wã me. Ra ninga b sẽn tar nebã n kelem foog n tɩ ta wotone n dɩk n zaoolg naamã goeela wotone wã, la b loog wotone tɩ nebã fãa mosã sẽem ye tɩ fo la naabã mosã wã la yɛla mosã n ta n puk mosã n tees fo. La fo ra tẽeme fo n da ne wã tɛka yaa b sẽn nim n kord fo woto tɩ fo gẽ tɩ tapi ruus rãmbã tɩ fo maan tɩ fo sũurã noome mik yell fo na n taba woto ne n laad woto la sã na n tɩ yãba taoora, yãbr me n be taoora yey, la fo ra ne yã wã n pa ne yãbre ye. Pa tar daar me fo n na n yã yãbra sãn pa fo menga waam ye, bala yãbr na n yãbs fʋʋga pa na sak n lik fo ne a ye. Tõnd le zĩ wã ligdã me tõnd da talame raab sɩd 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 sɩda, la bũmb ning sẽn be ligd meng pʋgẽ wã menga tõnd nan pa tõe n bãng ye. Ligdã meng pa na n sak n lik n wilg tõnd ye. A basdame tɩ fo wao wa moa t'a sok fo n ges fo wa yaa tɩ fo yetɩ n yei tɩ yel ka be. Tɩ fo sɩng tɩ fo na n tõogem de la m yetɩ fo sɩng ya fo n sɩng woto fo sãn na pa paam parcelle, fo na n pa mi yella võor wã. Bal fo sãn na pa paam parcelle, bal ned sẽn tar laafɩ n tʋg n tɩ yɩɩd yaa Wẽnnaam sẽn loe ned bãngo t'a be location t'a tõe n yao tɩ ya pa tar problème ne a bee laafɩ pʋgã.